Yo, assalamualaikum guys. Kembali lagi di channel Andy Bender. Yo, sekarang kita mau review makanan mie pedas. Nah, ini dia, teman-teman. Caliaklah, teman-teman, ah. Bersama teman saya, sia namo, Pak? Admin Kentucky Gaming. Kentucky 2. Kentucky 2. Ah, apa pokoknya? Instagramnya? Instagram lah, ado lah. Eh, Instagram. Facebook baru. Apa namanya? Facebook Kentucky Gaming. ID YouTube-nya? YouTube-nya Kentucky Gaming. Ah, Kentucky Gaming. Di deskripsi sajo. Kat mencet lah, menu. Kat mencet lah. Level 7. Ini level 7 ya, teman-teman. Teman. Guys. 7, guys. No, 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 no. Itu kali ya. Apa ni? Masuk frame lagi kan. Ah, udah gitu lah mana? Panas, guys. Panas sanak, angek sanak. Apanya, Bang? Ayo. Ukur tak? Oke, pendeta satu lah, Mak Cik. Jalan, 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 jalan. Oh, pandainyo mantap. Ah, rekomendasi bana. Rekomendasi bana. Di Lapang Kantin, Bukittinggi. Ah, apo pulo? Ah, namonyo mie caruik. Hey, that's pretty good. Angek tengok ah. Angek tengok sini. Mandangnya ya. Ini level 3 kan, Bang? Hah? Ini level 3 kan? Bah. Nah, level 7 lah. Level 7 asalnya. Tertukar tak? お前はもう死んでいる。何？ Eh, kau nya. Sorry. Jangan mampir kawan lalu kau. Eh, timun tu cubo. Jangan mampir, Bang. Jangan mampir kawan lalu. Mana tu? Undeh. Tertinggal sih. Apa dia ya? Itu, Mak. Oh, tak, timun sini cubo. Oh, nanya. Udah, udah. Undeh. Jangan ngecek laki-laki kalau nak tahu makan di pandai tu. Betul. Baca. Minimal level 3. Level 2, cemen namanya. Tigo, apa dia tadi? Dua, dua. Kok yang ka diet, pado di dayu pangantin, ah, cabai pado yang sabanyakan. Ah, padua samo dua. Boleh apa aja betul. Ini gejalanya banyak kok. Mandanga kapalo, ah, pandangaran kurang. Tengok angket abang. Halusinasi, eh. Kok 12 tahun ke atas, yo. Don't try it at home. Lah, kali dong, ya, bisa, ya. Ayo, silakan. Rasonyo yang bumbunyo lantap. Ya. Manih lantap lah. Dia angek kuah. Ni padeh tu tujuah, ati muncik dagiangnyo. Ko ndak ado ciek lah dah. Lah makan. Ah, labi. Oh, labi. Maggi asa limo, kawan-kawan. No, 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 no. Bang, kopi abang bahasa Indonesia atau Minang? Bahasa Minang. Iko, betul lah. Oh, ini mah. Tak nak nanti, buka mas bawah. Ah. Ada hospital. Jan fokus nah ka aran talangah. Fokus baik ekspresinyo. Weh, damiang talingo. Kok minyak, Bang? Minyak pas. Kau kan di, Bang? Aduh, eh. Tu lah. Ah, nan kawan surang buko. Badoi bana galon ko, Bang. Dak ke moto empat ya. Eh. Oh, dia. Berbahaya buat anak-anak tu. Jadi dia kalau anak-anak. Mak jano, tambah emosi dia. Eh, alah. Ah, tu akibat ya. Efek makan mi padeh. Kamera kawan gesek. Ha, pendaki tigo. Ha, admin pendaki kami tigo. Admin nomor tigo ko, ha, ko sakalian promo, asteh. Ha, kok ado yang ka buek musik, musik, ha, musik ya. TikTok, ha, ko nyo buek. Langsung. Ha, langsung. Ha, biko nomor WA, sa agiah. Ah, namo apo yo? Namo YouTube yo? Namonyo lagi? Planet Red Bass. Planet Red Bass. Subscribe. Subscribe. Tak, bukan mau WA-nyo ado tu. Yang ka video call sa PBO we tu. PBO ya. Bajile, bajile. Mana? Ba ketek suruh sini. Lah nampak pakai mawik, Bang? Lah duduak sampiang, Bang. Lah dipaciknyo bahu awak, yo. Santai lai, ceknyo. Ko bantuaknyo, ko bantuaknyo sanak merah. Alah, jatuah lo nyo. Meletek bibia, Bang. Nampak, kan? Nampak. Awak jadi iduang-iduang meletek ni, kan? Ko ayo efeknyo. Moto gunang nyo. Moto gunang. Kapalo manangak. Ah, bibia mangarayok. Mati lampu ko. Ah. Mati ko. Sabalah siko, Bang. Sabalah siko bana. Am lagi mawik itu tu. Talayang pasti jangkuiknyo tu. Mari. Aman. Apolah semua jo cara subuah lah. Bukan dunia lain. Uji nyali, ya. Uji nyali. Tak tatalok jo dukun, bro. Doakan sanak. Ah, kok ado video sudah, kok mati duit yo sudah. Kok lah 2 minggu ndak ado video, ah, mohon doa si kami. Gantiang. Gantiang berapa tu PBT? Mantap lah. Di lapangan tim juga. Lapangan tim. Sampai pos polisi. Namo mi caruik. Mi caruik. Cik caruik lah. Cik caruik lah dia. Nah, yo, bibia lah, sanak. Bibia, bibia surang lah. Yang cok mesti makanan, ah. Cubo di iko. Tok makan Baikun. Ha. Makan Ros. Ha, tu ah. Uni makan Lena. Ha, tu ah. Cubo deh. Cubo deh, kelas 10 ni. Ha, ni dah. Kawat katujuah, gaya bibia, wah. Nah, lamo di urang baranak, awak sanak. Nah, duo lah, lamo di urang baranak. Bisa. Best katigo. Itu padeh di lamak. Ah, itu lamak. Itu kalabihannyo. Dia lamak, pagi. Pagi, ya. Tu ayam payah juo pagi lah, bah. Tepik juo pagi. Tepik juo pagi. Yo. Bak pagi WC, bek. Ah, itu tak masuk padehnyo, jan rancang makannyo. Santai. Santai. Makan tang, tak taraso padeh tu. Tambuang, buat sikit lai nak. Ah, ibo ah. Banyak lah, ya. Sikit lah. Sikit lai, ibo ah. Ibo bazir. Ah. Oke, teman-teman, sampai di sini video kali ini. Ah, bisa ngecek lah. Sampai jumpa ya. Jangan lupa sanak, jangan lupa subscribe dan like, subscribe. Komen. Ah, pokoknya, yang ndak subscribe, kurang ajar. Main sumpan menembak tu pagi. Lupa like dan komen. Dan Instagram ah. Oke. Instagram dak ado, Facebook ado nyo. Pendaki Gaming. Pendaki Gaming. Ah, oke. Ciao. Sampai jumpa. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.